iha klínika ema barak mak foti kondom ka ema uitoan? Agora daudaun ne'e númeru HIV pozitivu iha Timor ida ne'ebé mak seidauk hatene nia status. Seidauk hasai raan, sira pozitivu mas seidauk hatene, ne'e barak tiha ona. Ne'e barak tiha ona. Bondia, botarde, bonoite ba kolega sira hotu ne'ebé sei nafatin sintoniza iha ami-nia kanál YouTube GPF Podcast. Ita ohin loron iha mós sesaun importante ida ko'alia kona-ba HIV AIDS iha Timor-Leste, ba joven no mós ema adultu sira ne'ebé mak afetadu ba HIV. I ita ko'alia kona-ba oinsá ita kuida, suporta, no mós bele hetan tratamentu ba sira ne'ebé afetadu HIV iha ita-nia rai. No hanesan informasaun ba kolega sira, iha ita-nia, iha númeru kontinua aumenta ka tinan ba tinan, entaun importante atu ita ko'alia kona-ba HIV ninia konsekuénsia, impaktu sira, no mós oportunidade sira atu bele hetan tratamentu. Nune'e, iha ne'e ita iha Estrela Plus, ita-nia diretora ezekutiva Estrela Plus, mana Inês Lopes. Di'ak ka lae? Di'ak, bi. Di'ak. No mós ita iha ita-nia doutór Bonifácio, husi Maluk Timor, ba servisu Maluk Timor, di'ak ka lae? Sempre di'ak. Di'ak. Entaun, orsida ami iha konversa barak kona-ba asuntu HIV, nune'e ha'u hakarak atu husu direta. Ita mais ou menus ita hakarak atu hatene took informasaun jerál kona-ba moris HIV ninian, no mós oinsá HIV kontinua buras akontese iha ita-nia rai-laran, no númeru HIV kontinua aumenta ne'e tanba sá. So ita haree saida mak HIV ninia influénsia ka ninia movimentu tanba sá nia buras iha ita-nia rai. Entaun, karik mana Inês bele share uitoan ho ita no mós ita-nia audiénsia sira. Di'ak mana, obrigada. Hanesan karik ita hotu dala ruma akompaña durante ne'e husi mídia balu, i mós husi informasaun balu ne'ebé ke relata husi Ministériu Saúde, hatudu katak kada tinan ne'e ita-nia kazu ne'e sempre aumenta. I no mós haree ba iha dadus ne'ebé mak rejista liuliu husi ita-nia Ministériu Saúde, hatudu katak iha tinan ida-ne'e, ita-nia kazu foun ne'e kuaze iha 100 liu. 100 liu. Iha Janeiru to'o iha Juñu, fin de Juñu, ita rejista, ita-nia Ministériu Saúde rejista totál ema timoroan hamutuk 184, ne'ebé mak pozitivu. Totál husi ida-ne'e, só iha 123 mak tama ba tratamentu. Iha 81 ema la tama tratamentu. Tanba ita haree katak iha balu ne'ebé mak deteta, depois la fiar rezultadu, i depois iha balu ne'ebé la hatene informasaun, sente ta'uk i lakohi atu bá halo tratamentu. Ida-ne'e maka ita haree. No wainhira ita kompara fila fali, tanba ida-ne'e foin iha ita iha semana, fulan ne'e ita deteta kuaze besik 200. Iha tinan kotuk ita-nia kazu foun rejista 304. Ne'ebé mak rejista husi Ministériu Saúde ne'e hatudu katak kuaze tinan kada tinan ne'e aumenta. Aumenta mós nia númeru atus ba leten, ya? Sin, la'ós sin. 10, la'ós 20. Sin. Bele tinan ne'e sa'e to'o 400. Bele. Bele. Se tinan kotuk 300, tinan ne'e bele 400 foun. Sin, loos, doutór. Agora ita haree de'it iha fulan neen nia laran de'it ita kuaze rejista 184 totál pozitivu, no tratamentu ne'e só 123 de'it. Iha 61 ne'ebé ke la tratamentu, no iha na'in-haat ne'ebé ke mate. Tanba grave loos ona, dala ruma nia mai ho sintomas, tanba nia faze AIDS, entaun infesaun oportunidade estraga ona. Tanba la deteta antes, i lakohi bá halo, lakohi bá tratamentu. Ya, entaun, estatistikamente, husi 2022 to'o mai ohin loron, ou ka antes 2022 to'o mai ohin loron ne'e, nia totál hotu ba ema HIV iha afetadu sira iha ne'e hira? Kumulativu dadus ne'ebé maka fó sai, ne'e la'ós ami mak halo, la'ós Maluk Timor, la'ós Estrela, Ministériu Saúde. Sira ko'alia sala fali mós, ha'u hetan ona, ne'e, tuir dadus kumulativu ne'ebé mak Ministériu rejista, ikus iha 2022, dezembru ne'e rejista iha 1800 liu, 800 kontra 30. I ne'e tinan kotuk, ne'e kumulativu husi 2003 to'o 2022, ya, dezembru. Entaun, wainhira aumenta tan ho ida ohin ha'u hatete foun ne'e, ne'e hira ona. Ne'e konta dehan iha 2000 2000 resin ona. Resin ona. Mak ne'ebé ke rejista. Maibé totál husi ida-ne'e iha drop out. Ne'e katak hanesan sira ne'ebé mak detekta tiha, depois la tratamentu. Ne'e kuaze 400. Iha 400. Antes ne'e 300, maibé aumenta tan ida ho ida tinan ida-ne'e kuaze be iha 400. I mós iha tratamentu ne'e la maioria tratamentu hotu. Hanesan iha tinan kotuk, kumulativu hatudu iha 900, no agora aumenta tan 100, berarti iha ne'e 1000. No totál ne'ebé ke rejista 2000 ne'e, só 100 liu de'it 30 ona mak foin iha tratamentu. Seidauk sira hotu ne'ebé mak rejista kumulativu ne'e tratamentu. No konsiderasaun katak iha mós mate, ne'ebé ke kuaze 300 ne'ebé ke, tanba la hetan tratamentu. La hetan tratamentu, i mós tarde ba tratamentu. Tratamentu. Ita ko'alia kona-ba tratamentu, ita fila fali ba doutór Bonifácio Silva, deskulpa. Nu'udar doutór ne'ebé iha área ida-ne'e duni, no mós servisu barak hamutuk ho maluk Timor, mais ou menus, maluk sira ne'ebé afetadu HIV, nia asesu ba tratamentu oinsá? Di'ak, tratamentu ba HIV ne'e, ema ne'ebé mak moris ho HIV pozitivu ne'e, la'ós hanesan be pasiente mai, ita fó de'it ai-moruk, depois nia bá ona, depois mai fali fó ai-moruk bá ona, la'ós hanesan ne'e. Primeiru, iha kedas inísiu ita identifika pasiente ne'e depende nia mai husi ne'ebé, nia hasai raan iha ne'ebé, detekta iha ne'ebé, bele iha ha'u-nia fatin kedas, bele iha fatin sira ne'ebé mak halo teste, bele konsulta isin-rua mak mai detekta ka, bele tanba nia iha kondisaun ruma, bá iha ospitál ou klínika ruma, doutór sira dehan katak di'ak liu cek mós raan ba sira-ne'e, hasai raan. Bele mós tanba nia bá halo teste tanba nia atu bá eskola ka, atu bá servisu ka, bá teste sei hetan, ne'ebé detekta pasiente sira-ne'e mai husi fatin-fatin. Agora, atu liga ba tratamentu depende ba sira transfer pasiente ne'e ba iha sentru ART, sentru ART ne'e katak fatin ne'ebé mak fasilita ai-moruk antirretrovirál ka ART ne'e, ai-moruk vírus ne'e ba ita-nia be maluk infetadu sira. Ai-moruk ne'e ita fó ba sira tratamentu ne'e, ninia baze ida importante ne'e la'ós de'it fó ai-moruk hanesan inísiu ha'u ko'alia. Nia baze importante maka oinsá pasiente sira bele komprende sira-ninia kondisaun. Sira bele komprende HIV ne'e como tal. Sira bele hatene ba oin ne'e oinsá. I ne'e iha antes ida ita atu fó ai-moruk. Ita la'ós fó kedas ai-moruk. Entaun, ne'e signifika katak akonselhamentu ka esplikasaun kona-ba tratamentu, kona-ba HIV, pasiente nia koñesimentu ne'e natoon para nia bele komprende. Atu nune'e nia mós la lakon. Sin, nia bele simu dehan, oh, afinál buat ne'e hanesan ne'e, se ha'u tratamentu ba oin ha'u di'ak hela. Entaun, xave mak nia tenke komprende, nia tenke hatene. Maibé se nia la komprende, nia la hatene, mak nia hanoin hela buat seluk ne'ebé maka, por ezemplu, ema HIV hein mate de'it, entaun lakohi tratamentu, tratamentu hanesan ne'e, entaun hein mate de'it. Entaun ida-ne'e problema ba nia. Entaun estigma sira-ne'e mós halo, ida-ne'e bele kontribui hotu ba prosesu tratamentu. Entaun tratamentu ita labele langsung de'it ba dehan fó de'it ai-moruk. Pasiente balu depende mós sira-nia kondisaun sira mai ne'e. Balu mai di'ak hela, estavel hela, ida di'ak hela, kondisaun jerál di'ak, dala ruma mós sira la fiar fali sira-nia rezultadu raan. Tanba ne'e mak molok atu hasai pasiente sira-nia raan, ita diagnosa, ita presiza esplika buat hotu klaru iha antes hasai raan. Ne'e bolu naran pre-test counseling ka molok teste, fó uluk akonselhamentu para sira komprende pozitivu hanesan ne'e, negativu hanesan ne'e, ema HIV bele moris normál, bele sintomas, bele la sintomas, ba hanesan ne'e. Depois sira dehan, entaun ha'u ida be agora pozitivu ne'e mungkin ha'u ida sedu hela. Tanba ne'e mak ha'u la sintomas. Para nia bele fiar, nia koopera ba tratamentu. Se lae nia la fiar, nia hasai raan, nia dehan, doutór bulak ona raan, nia dehan ha'u HIV, ha'u kondisaun di'ak, ha'u isin di'ak hela, ha'u forte hela, ha'u fresku hela. Semana oin nia la mai ona. Sira-ne'e maka sai hanesan ohin mana Inês mensiona ne'e, balu lakohi koopera tratamentu. So, durante halo akonselhamentu, ya? Iha inísiu akonselhamentu ne'e, ita fahe informasaun saida de'it? Oke, ne'e hanesan, por ezemplu, pasiente mai, hanesan baibain, ha'u simu pasiente, loron di'ak, ha'u-nia naran hanesan ne'e, ha'u médiku ne'ebé servisu hanesan ne'e, iha ne'e ita atu hasai raan kona-ba HIV, hepatite, sífilis, depende pasiente ne'e mai tanba nia moras ruma mai ka, ou nia mai tanba voluntáriu hakarak hasai raan. Ou nia mai tanba nia hakarak foti kondom, ou nia mai tanba nia konsulta isin-rua, ou nia mai tanba razaun seluk ruma, konsulta jerál ida, maibé tanba ninia kondisaun ne'e liga ha'u hanoin atu presiza hasai raan took ba HIV. Entaun, ita esplika, ita hakarak hasai ita-boot nia raan ba ida-ne'e, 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 tanba razaun hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ema hotu-hotu ne'ebé mai konsulta, sira presiza check up hanesan ne'e. Por ezemplu, se inan isin-rua ka, ita dehan se inan isin-rua ne'ebé mai konsulta, ita-nia ministériu hateten katak inan hotu-hotu ne'ebé mak konsulta primeiru presiza hasai ran ba HIV, hepatite, sífilis. La presiza dehan nia tenke iha sintomas, nia tenke, ne'e hasai screening test. Ita esplika ba sira komprende, oh, para se inan ruma deteta, ita hatama tratamentu, ita prevene, labele hada'et ba bebé. Hanesan mós se inan ne'e deteta, ita cek mós nia laen. Buat ruma hanesan ne'e. Entaun ita esplika sira dehan, oh, hanesan ne'e. Ita hasai ran mós ita esplika ba sira. Ran ne'e ita hasai iha liman hanesan ne'e, rezultadu ne'e hanesan ne'e, pozitivu hanesan ne'e, negativu hanesan ne'e. Se negativu karik ita fó-hatene sira fulan tolu mai check up fali. Se pozitivu karik ita fó-hatene ba sira, ita konfirma fali rezultadu ran, hodi planu ba tratamentu no be, kontinua kontrola. Depois ita bele esplika uitoan ninia prosesu ba oin hanesan para sira komprende. Depois ita husu pasiente sira komprende. Komprende. Sira iha pergunta ruma hakarak atu husu tan, para buat ne'e klaru. Depois prontu ona hakarak hasai ran, para sira prontu ona, signifika sira prontu hasai ran, sira prontu hetan rezultadu pozitivu, negativu. Entaun sira hatene se negativu karik ba oin sira halo, se pozitivu karik sira mós prontu atu koopera. So, ida-ne'e mak baze importante para labele lakon pasiente depois de ita diagnoza nia pozitivu. Tanba ita haree iha númeru sira ne'ebé lakon tratamentu, la bá tratamentu, depois de deteta tiha mós lubuk ida ya, ohin mana Inês dehan. Tuir doutór ho mana Inês ninia hanoin, iha razaun saida de'it mak halo pasiente sira, ou sira ne'ebé afetadu HIV ne'e lakon. Além de sira ta'uk tanba hetan julgamentu ka estigma, ou ta'uk sira dehan, ha'u ta'uk ema julga ha'u, ou sai tanba razaun saida, tanba imi servisu iha área ne'e tinan barak. Ami razaun barak loos. Bele fahe razaun atu nune'e, no mós bele mós fó solusaun. Ba sujestaun ba sira atu sira la ta'uk. Se sira balun ne'ebé akompaña ka família balun hatene, sira bele komprende katak HIV ne'e hanesan virus ida ne'ebé bele atu hetan tratamentu, halo tratamentu. Ha'u mak uluk? Oke. Oke. Ha'u-nia hanoin be, razaun sira ne'ebé mak halo ema barak la, sira kontinua be pozitivu no ikus mai balu la koopera ba tratamentu ne'e. Ha'u-nia hanoin razaun ida importante loos mak menus koñesimentu. Menus koñesimentu ne'e ha'u fahe ba buat rua. Ida, ita-nia sosiedade rasik barak ladún seidauk komprende kona-ba virus HIV ne'e rasik. Iha uluk liu kala ha'u sei ki'ik, ha'u rona de'it katak, oh, ema ho HIV ne'e, moras ne'ebé mak aat, ema hein mate de'it. Entaun, ideolojia sira ka, hanoin sira ka, pensamentu sira hanesan ne'e, kuda hela ema nia an. Entaun ema balu dehan, se ha'u hein mate de'it, ha'u koopera ba tratamentu ba. Atu halo saida. So, informasaun. Signifika katak informasaun sai hanesan, falta informasaun sai hanesan problema. Agora, falta de informasaun ba ami pesoál saúde presiza mós hetan informasaun di'ak kona-ba oinsá atu atende sira para hamenus buat ida bolu naran estigma. Se menus koñesimentu, estigma aas. Se koñesimentu di'ak, ema komprende di'ak, ha'u-nia hanoin estigma bele mudansa. Entaun, ida-ne'e sai hanesan problema ida ne'ebé maka ha'u bele dehan katak la'ós baze ba buat hotu-hotu, mas koñesimentu ne'e penting. Tanba se ha'u hatene hela informasaun sira, ha'u komprende, ha'u, oke, la iha problema. Maibé se ha'u ladún komprende, mak ha'u ta'uk, ha'u la koopera, ha'u halai, ha'u atende la di'ak, buat sira-ne'e hotu bele mosu. No mós bele da'et tan tutan ba ema seluk ohin la hala'o relasaun seksuál ho. Kuandu la tratamentu, klaru, ne'e, ne'e problema kuandu la tratamentu. Iha tan razaun lubuk-lubuk, liuliu razaun seluk kala mak ita ninia modelu prevensaun iha Timor, mas agora komesa mudansa. Ita ko'alia kontestu kondom sai problema loos ita-nia rain. Sei tabu, la uza. Balu ne'ebé komprende, ona nia teoria, mas lakohi uza. Maioria pasiente mai konsulta, ita husu, sira dehan katak nunka uza kondom. Nunka uza kondom. Problema iha ne'ebé? Problema tanba dala ruma asesu ba atu uza, atu foti iha ne'ebé. Ou dala ruma hatene de'it oinsá loloos atu uza no oinsá. Sira-ne'e mós bele kontribui hotu ba númeru ne'ebé aumenta. Agora, seluk fali maka ema sira ne'ebé maka pozitivu tiha ona, hatene tiha ona, komprende tiha ona, iha nia informasaun di'ak, lakohi koopera ba tratamentu. So, ida-ne'e mós sai hanesan problema. Agora, buat problema barak, fatór barak loos ka lae, mana. Fatór barak ne'ebé maka kontribui, ha'u hanoin orsida ita sei ko'alia kle'an tan kuandu iha buat balu mana, mana bele aumenta tan. Ha'u aumenta ba parte ida DO ida ne'ebé ke doutór ohin mensiona kona-ba wainhira ema ne'ebé mak hatene ona, nia hatene ona nia rezultadu pozitivu, depois nia lakohi koopera halo tratamentu. Liga ba ida-ne'e, tanba finalize, ami mós kuaze halo assessment lubuk, além de ami mós halo advokasia, foka loos ba ida-ne'e, i mós halo peskiza, agora iha hela peskiza ida, besik remata ona, espera ke tempu barak sei foin sai. Iha buat lubuk ne'ebé ke ami haree katak Aleinde ohin hanesan ohin doutór hatete katak edukasaun, no mós asesibilidade ba iha prevensaun ne'e kuaze problema Timor. Ne'e ita ko'alia reál. Aleinde ba foin-sa'e sira, ita labele ko'alia ba iha komunidade risku ou ba iha ema sira ne'ebé afetadu. Ba iha joven sira mós koñesimentu ne'e kuaze 12%. Dadus estudu husi ne'ebá hatete hanesan ne'ebá. Maibé depois mai fali iha sira ne'ebé mak deteta ona, ne'e kuaze maioria ne'e ladún simu rezultadu. Depois ida tan mak ami haree katak self stigma ne'e aas loos. Loos. Husi ida wainhira deteta foun sira la fiar, depois sira bá fali fatin seluk, sira deteta tan, depois sira hanesan. Oh, sira rasik halo estigma ba sira-nia an, ya? Ida-ne'e perigu. Oh, oke. I mós, iha mós, ida-ne'e memang perigu duni, no mós ida tan maka, ida-ne'e mós sai hanesan lakunas boot ida ne'ebé ami haree katak kuaze totál husi ema ne'ebé mak envolve iha estudu ne'ebé ami halo ne'e, 200 e tal ne'e, ne'e maioria besik iha 60 liu ne'ebé ke sente ida-ne'e, wainhira deteta ba iha ne'ebá. Entaun, sira foti desizaun tarde wainhira atu halo tratamentu. Loloos wainhira deteta ona, sira tenke hatene oinsá atu halo tratamentu. Maibé dala barak wainhira sira halo detesaun hotu, sira sei dada an. Sira dada an, tanba sira la brani ta'uk. Entaun, ida-ne'e maka halo sira depois ne'e infesaun oportunidade bele mós ataka. So sira la fiar an katak ida-ne'e kona sira. No sira hadook an. Sin. I mós iha parte balu mós, ami haree iha númeru ki'ik mós husi influénsia ba iha tradisionál, ami tradisionál sira. Loos. Balu la fiar hanoin katak ne'e dala ruma moras ida be, ba feto kan sira ida-ne'e ulun-ras. Ba, ha'u la hatene ba mane sira dehan saida, mas ida ne'ebé mak ami hatene ne'e kuaze barak ne'e hetan mós influénsia husi família para deside ba ai-moruk tradisionál duké ba iha. Maske sira hetan tiha ona konsolamentu husi doutór, maibé sira deside nafatin ba iha. Oke. Deside hodi ba foti ai-moruk tradisionál. Liga ho koñesimentu, ya. Liga ho koñesimentu. I mós, aleinde ne'e, klaramente Timor, ita-nia ART center ne'e iha ualu de'it tratamentu. Balu, barak la halimar ne'ebé ke hetan ne'e, balu mai husi munisípiu, maibé sira-nia tratamentu ne'e, sira tenke base mai iha ne'e. Kuandu situasaun sira hanesan COVID nian antes, entaun problema la halimar. Iha balu ne'ebé ke paradu tiha fulan hira tiha, depois mai fali. Entaun ne'e problema ida tanba ne'e rezisténsia ne'ebé ke wainhira hemu ai-moruk ne'e tenke hemu de'it. Rutina, ya? Rutina. Se mak ó para tiha, ó hemu fali tanba Timor ne'e ita-nia só iha liña primeiru, liña segundu de'it. Se liña primeiru nia labele ona, nia muda ba liña segundu. Se liña segundu ba nia la mantein didi'ak, hemu paradu kondisaun balu dala ruma, ita mós tenke konsidera kondisaun. Entaun, oinsá liña terseiru, ita la iha ida-ne'e. No ida-ne'e mós, ita presiza. Husi parte Estrela, ami koko oinsá atu bele ajuda fó hanoin kolega sira, liuliu sira ne'ebé mak afetadu, para atu komprende liuliu hanesan informasaun sira liga ba iha tratamentu, saida mak sira tenke halo, nutrisaun, i mós, klaru, ita haree mós kona-ba direitu, maibé prioridade mak tratamentu. Signifika Estrela Plus ho Maluk Timor mós iha fatin akonsellamentu ba HIV afetadu sira, ya? Sin. Kalau ha'u iha kedas área klínika kedas. Oke. Área pasiente, konsulta, saida, fó akonsellamentu, atende sira kada loron-loron. Depois la'ós pasiente HIV de'it, moras sira relasaun seksuál, ema voluntáriu mai sira, ema sira hakarak foti kondom, dala ruma konsulta jerál mós, konsulta isin-rua mós, ita atende hotu. Yep. Ya, perguntas random uitoan, ema iha klínika, ema barak bá foti kondom ka ema uitoan? Kondom ema foti, maibé barak liu ne'e sira ne'ebé mak mai konsulta ne'e ita fó. Maibé ema sira voluntáriu mai foti ne'e barak liu ne'e moe. Dala ruma ha'u tenke foti tiha, ha'u lori tiha, ha'u to'o tiha mak fó fali, oh, sira mai dala ruma doutór, iha oin de'it ita lori bá fó, pois. Sira direitu loos, balu sente ladún konfortavel, tanba sente katak uza kondom orsida ema dehan fali sira, dehan fali sira orsida dehan seksu arbiru, buat sira-ne'e hotu halo sira ta'uk loos kala. Mas mundu agora, ita uza kondom, ha'u hanoin, mas prontu, ida-ne'e sira-nia sente, sira-nia ta'uk, ita mós respeitu. Ita atu dehan de'it, imi tenke mai foti mós orsida ita sala. Di'ak liu, oke, oinsá ita servisu fleksibilidade atu fó ba sira. Balu ha'u tenke lori ba uma. Ko'alia loos hanesan ne'e. Ne'e tanba haree ba ita-nia kultura sira ne'ebé ke dala ruma sai hanesan lakunas boot, halo ema sente ladún fiar an para atu asesu ba iha liuliu prevensaun. I aleinde ne'e, klaru, ita ko'alia kona-ba prevensaun, ita liga ba iha, ne'e tanba iha, se karik ita-nia polítika governu ne'e tanba iha planeamentu familiár. Aleinde sira-ne'e. Dala ruma ita haree katak de'it loos dala ruma, maibé em realidade lei ne'e ko'alia buat ida, maibé implementasaun ne'e dala ruma ida fali dala ruma mai halo konfuzaun, hanesan ema timoroan. Ha'u dala ruma wainhira ami halo sosializasaun mai musa, não, ne'e direitu ema nian. Ema atu hakarak mantein ema nia isin para atu livre husi saida de'it. Livre husi isin-rua sedu, livre husi moras. No husik sira asesu. Husik sira asesu, maibé tenke esplika ba sira oinsá atu uza ho responsabilidade. Ita la'ós naran fó de'it, maibé ita fó mós esplika. Ita presiza esplika. Mana ko'alia kona-ba isin-rua sedu, ha'u hanoin hetan. Iha númeru, finalize iha notísia. iha jornál balun fó sai iha númeru inan isin-rua sira ne'ebé deteta kona ba afetadu HIV. Bele fó komentáriu uitoan kona-ba ida-ne'e? Ha'u hanoin ida-ne'e agora ha'u hakarak ko'alia uluk lai. Ita, faz favor. Para ema hotu bele komprende katak agora daudaun ne'e númeru HIV pozitivu iha Timor ida ne'ebé mak seidauk hatene nia status. Seidauk hasai raan, sira pozitivu, mas seidauk hatene, ne'e barak tiha ona. Ne'e barak tiha ona. Signifika katak se sira forma família, sira-nia feen bele hetan, ou bele pozitivu, no bá hasai raan kan pozitivu. Agora, ita-nia ministériu ha'u la hatene hahú be implementa programa ida be inan isin-rua hotu-hotu hasai raan ba HIV hepatite C, kleur ona, mas ha'u haluha ona tinan, kleur tiha ona. Agora, kontinuasaun halo teste ne'e maka dala ruma sai hanesan fatór balu iha, balu halo, balu halo. Maibé se agora hotu-hotu halo, por ezemplu, se inan isin-rua ida husi Lospalos to'o Oekusi hotu-hotu konsulta, halo hotu, ita deteta bele pasti barak. Sei deteta barak tan. Ne'ebé númeru ida agora foin sa'e ne'e, mai ha'u ida-ne'e númeru ida-ne'e memang bele dehan katak ida-ne'e fó hatene mai ita katak sei iha barak tan. Entaun, importante maka ita mantein ninia sustentabilidade. Teste ne'e, depois ho tratamentu ba oin tanba ema hotu inan isin-rua kuandu hetan tratamentu, sira di'ak hela. Sira di'ak hela, sira hemu ai-moruk di'ak, sira sei la hada'et ba bebé, sira estável hela agora. Agora importante mós sira momentu ida ita hasai raan ba inan isin-rua ne'e maka informasaun sira tenke klaru. Para ema labele hakfodak, labele konfuzaun. Se lae inan isin-rua nia espetasaun ha'u bá konsulta ne'e, isi hakarak hatene ha'u isin-rua. Derrepente ha'u seidauk hatene ha'u isin-rua, ha'u hetan fali dehan ha'u pozitivu fali mai HIV. Sira, doutór ne'e bula karik, ha'u mai ne'e atu konsulta isin-rua loos ida-ne'e. Entaun, miskomunikasaun hanesan ne'e, nia la mai fali ona. Nia la mai fali ona. Ha'u ko'alia porke ida-ne'e akontese. Ida-ne'e akontese. Ne'e signifika katak sira, informasaun antes hasai raan ne'e importante. No númeru ida-ne'e mak sa'e ne'e, sin. Ne'e númeru ida-ne'e mak ha'u atu dehan katak sei sa'e tan ne'e mak kuandu bainhira ita halo teste barak liután. Agora, ida-ne'e hatudu katak sira, hatudu katak agora daudaun, ita ninia área sentru sira, CHC, postu saúde, komesa halo teste. Komesa halo teste, entaun komesa identifika barak. Entaun ninia di'ak ne'e ita deteta barak. Barak ne'e ita labele hakfodak ne'e barak, ita hakfodak para ita kontente ida para em termos de ita hatama sira tratamentu, ita hakotu dalan transmisaun. Tanba ha'u ko'alia lai, tanba inan ida pozitivu, ita hatama tratamentu. Vírus ne'e husi nia isin tun la deteta, nia la hada'et ba bebé. Risku ne'e ki'ik. Depois inan ida pozitivu ita bele cek mós ho ninia parseiru. Se sira hotu ita tama tratamentu la hada'et ba ema seluk, ita hakotu ona dalan transmisaun. Entaun atu dehan de'it katak tratamentu hanesan mós transmisaun. Tratamentu hanesan mós prevensaun. Prevensaun. Ida-ne'e mak. Espera ita-nia ekipamentu iha fatin para bele mantein katak inan isin-rua sira hotu ne'ebé mak mai vizita tenke halo screening. Ida-ne'e mak. Problema ida iha Timor, ne'e ha'u ko'alia, além de hanesan sosiedade sivíl, i mós além de hanesan membru CCM mós, katak durante ne'e problema boot ne'ebé ami haree katak sei sai hela problema ba iha Ministériu Saúde ida maka ekipamentu sira. Kuaze polítika tau hotu, tau buat oin iha hotu fatin, maibé em realidade implementasaun ne'e. No mós hanesan ohin mana Fita ko'alia kona-ba dadus ne'ebé ita informa, katak ne'e fó sai iha jornál ida, hatete dehan dadus tinan ida-ne'e. Inan isin-rua iha 184, ne'e loos kazu foun 184, ne'e, maibé inan isin-rua iha 15 pessoas. Iha 15 pessoas. Maibé sira tama tratamentu. Tenke klaru ida-ne'e. Mas hanesan ohin doutór esplika. Bainhira ema ida ne'ebé maka, inan ida ne'ebé mak tama ona mai deteta ona mak tama ona tratamentu. Ne'e tenke mós teste ninia parseiru. No mós, ya. Ne'e iha konsolamentu mak sei guide sira, sei kopa uza atu konsola sira, para sira rasik mak lori mai, labele direta husi parseiru. Doutór sira. Oh, deskulpa, husi doutór sira ou husi PCT sira. Ne'e signifika ita obriga ema atu, não, ne'e la respeita. Por isso ita-nia maneira atu manán pasiente ida para nia bele konfortavel, nia konfortavel, automátiku nia sei lori ninia parseiru mai, ita garantia buat ida segredu konfidensiál, ema sente konfortavel, ema sente katak, "Ai, entaun di'ak la ha'u bele lori ha'u-nia parseiru mai hasai hotu raan, la iha problema." Pois, ita atende ema di'ak, pois ema koopera di'ak. Ida-ne'e de'it. Ba sira ne'ebé mak la koopera di'ak halai husi tratamentu, Estrela ho doutór husi Maluk Timor halo ona saida atu bele apoiu sira, halo ka responde ba sira ninia situasaun? Iha atividades ruma, iha formasaun ruma. Klaru, sira ne'ebé maka la koopera ho, ne'e, ou karik de, ne'e ami ko'alia hanesan buat ida dehan drop out. Ou lakohi atu kolabora ba tratamentu ne'e, husi parte Estrela, klaru, ami sempre halo kolabora ho ART Center sira, hodi haree sira ne'ebé mak la mai tratamentu. no buka tuir razaun tanba sira la mai. Uluk bainhira ami halo assessment, ami anota katak ho situasaun, ho COVID nia situasaun, halo ema balu ne'ebé ke labele duni mai rotina, atu mai halo check up, depois atu mós mai foti moris, i mós atu partus. Ami preokupa ida-ne'e. I iha mós ida ami haree katak iha buat balu ne'ebé ke ami haree ligadu ba iha ema nia konsiénsia sira, mós wainhira hanesan ohin esplikasaun balu wainhira komprende ona, oinsá sira bele mós kolabora di'ak. No ha'u-nia haree, buat ne'ebé ke iha ligadu ba iha konsolamentu nian. Ha'u-nia haree, iha parte balu, hanesan ohin doutór hatete katak wainhira ita fó atendimentu primeiru ne'e, ho ema halo ema ne'e sente nia fiar loos, nia koko para oinsá atu bele tuir saida mak ita-nian, ne'e ita koko, ita di'ak loos para oinsá atu bele kontrolu. Mas se kuandu iha primeiru mai mak ho konsolamentu ne'ebé ke trankilu, ladún iha nia be ne'e tuan tuir punisaun ema nian, maka ko'alia, obriga ou halo, ita sei lakon ema. Ita sei lee realidade hatudu, no ami haree katak durante ne'e, akompañamentu ne'ebé mak ami halo ba kolega sira, ami buka tuir sira ne'ebé maka DO, buka razaun, no se kuandu sira lakohi bá iha fatin ida-ne'e, ami hatene ona. Tanba sira lakohi bá iha fatin ida-ne'e. Loos. Ou sira hakarak bá fali fatin seluk. Entaun ami leba tuir, no andar ami fó dalan. Iha ida-ne'e la hanesan ho ida-ne'ebá, oinsá ita hakarak ka lae, ita bá, ami akompaña. Maibé ami akompaña, akompaña duni to'o sira tratamentu duni mak ami foin husik. Maibé se kuandu bá fali oin, la'ós dehan husik iha klaran lae. Maibé akompaña sira to'o hotu. Dala ruma bá to'o iha tempu ikus sira sente dehan ami presiza, ami labele mai tanba hanesan ne'e. Entaun ami, tanba ami iha peer mana, ami iha peer support group ne'e ke ami, ne'ebé ke ami destaka iha ART Center. So, iha Dili mak ami ladún foka didi'ak ART Center, maibé munisípiu kuaze iha. Iha hotu ART. Se kuandu iha kazu ruma ne'ebé mak la mai, sira koko tun bá haree, no mós buka tuir tanba saida ema ne'e la mai. Depois foti asaun. Se nia la mai tanba asaun ruma, ami halo intervensaun, maibé bazeia ba saida mak ami halo iha investigasaun. Se mak nia hetan problema husi uma laran estigma, ami halo kria treinamentu ruma ka, halo fila fali ne'e para atu halo fila fali para atu bele inklui fali ema sira ne'ebé mak halo asaun ne'e para komprende. Komprende. Karik maka husi nia mak la komprende, entaun ami kria fali treinamentu, bolu doutór bá esplika, la'o ó la hemu ne'e risku oinsá, se ita sei hetan problema saida saida. Oke. Se ó hakarak atu hemu tua karik saida mak tenke halo, entaun doutór mak esplika direta. Maibé esplika para sira bele komprende. Yes. Bainhira pozitivu ona, ó tenke saida mak tenke halo. Ai-moruk oinsá. Se ó la hemu ai-moruk, risku saida mak sei halo ba ó-nia oan, se ó iha, karik iha, se karik hanesan inan feto ruma ne'ebé afetadu mós, ou parseiru ruma karik iha, hakarak iha planu atu forma uma-kain. Oke. Saida mak tenke halo, doutór sei esplika. Oke. Ne'e tenke tuir ida-ne'e, no mós lori mós kolega sira ne'ebé mak afetadu, share sira-nia esperiénsia. Hemu ai-moruk oinsá. Ó, uluk ha'u hanesan ne'e, dala ruma sira hetan side effect, sira ta'uk, "Ih, mana hemu?" Hemu de'it, dala ruma doutór hatete, "Doutór, ó la sente, mas sabe?" Sente, entaun, ya. Husi envolvimentu kolega komunidade, ou peer sira, entaun haforsa liután katak sira la mesak, "Oh, afinál ema ne'e hemu ai-moruk ona kle'an. Oh, afinál hanesan ne'e, oh, afinál ita, se ita hanesan ne'e ita sei iha problema." No ida-ne'e, realidade ami halo mudansa uitoan. Oke. Oke, so oinsá ho doutór Boni ninia parte liuliu iha Maluk Timor? Di'ak, saida mak ita halo kona-ba pasiente sira ne'ebé mak la mai fali tratamentu ka sira ne'ebé mak drop out. Ha'u hanoin ida ne'ebé mak ita halo maka baibain ami halo se ami iha oráriu konsulta ne'ebé mak ba pasiente, por ezemplu, nia mai tiha loron ne'e fulan tolu mai. Se fulan tolu nia la mai, nia la mosu mai, ita kontaktu nia husi telefone ka, WhatsApp ka, ita kontaktu husi dalan barak barak. Maka nia telefone lakon, nia lae hotu, baibain ami liga fali ho parseiru sira Estrela, parseiru sira Esperansa, atu bá buka nia fali. Ba mak nia lae hanesan, depois ita hilang kontak, ita lakon loos tiha ona nia, ita kategoria nia drop out ona, ka nia lae ona, entaun ida-ne'e ba oin ne'e saida mak ita halo. Entaun, ida ne'ebé mak ami halo ona, iha momentu COVID nia laran ita aproveita mak ita halo be media campaign, ita halo vídeo, atu fahe informasaun ba ema sira katak fila fali mai tratamentu, ami mak ne'e, fatin mak ne'e, mai koopera fali tratamentu, buat sira-ne'e hotu. Agora, buat seluk tan mak dala ruma pasiente balu ita be hetan malu iha fatin ruma, ita komunika ho sira, ha'u dala ruma ha'u dehan ha'u miss loos, ó mai lai. Buat ruma sira-ne'e. Atu dehan hanesan ne'e, agora buat seluk tan ne'ebé mak ita halo maka agora, ami agora iha prosesu hela atu halo peskiza ida kona-ba identifika be pasiente sira loss to follow up, la'ós ba drop out, sira ne'ebé mak lakon tiha kontrolu. Ita hakarak hatene problema ne'e iha ne'ebé. Para ba oin ita bele planu tuirmai, ida-ne'e mak ita halo. Buat seluk fali tan maka ita fasilita treinamentu. Liuliu workshop. Ha'u dala ruma workshop, ema la konvida, ha'u mak bá tawar fali. Ha'u mak bá fó-hatene dehan, imi organiza tiha be atividade ruma hanesan ne'e, bolu ha'u bá ko'alia kona-ba HIV. La'ós dehan atu buka oin, la'ós dehan atu ko'alia, mas hakarak dehan ha'u-nia mensajen ne'e to'o ba ema sira ne'ebé maka presiza mai. Presiza mai. Tanba ha'u preokupa hanesan ohin ita ko'alia tiha ona. Númeru ema HIV pozitivu iha Timor barak, seidauk diagnosa. Númeru ema ne'ebé mak hatene tiha ona pozitivu kontinua aumenta. Se sira-ne'e kontinua aumenta, maka númeru transmisaun kontinua aumenta. Númeru transmisaun kontinua aumenta, maka ema la halo teste, númeru ida ne'ebé mak pozitivu seidauk halo teste aumenta. Bele aumenta tan. Entaun, se ha'u ne'ebé mak servisu área saúde, liuliu iha área programa, ha'u nonook de'it iha klínika tuur hodi hein pasiente de'it. Tinan 10 mai fali ema ho HIV pozitivu baixa ospitál barak tanba diagnosa tarde. Ha'u bele fó sala ha'u-nia an. Nusá tinan 10 uluk ó la halo prevensaun, ó la halo promosaun, ó la fahe informasaun. Entaun agora saida mak ami halo? Dala ruma ha'u bá iha grupu sira ne'ebé maka akumula joven sira, ita hakarak fahe informasaun, hakarak fahe informasaun. Mas ida-ne'e mós la to'o, dala ruma ita halo iha Dili. Entaun, iha grupu balu hanesan estudante, área saúde sira ne'ebé mak hetan kursu ruma kona-ba saúde, ha'u bá fó informasaun. Para sira ne'ebé sai pesoál saúde, sira bá servisu iha fatin ruma iha munisípiu, sira hatene informasaun báziku kona-ba HIV, sira fahe tutan. Sira mura sai ida-ne'e, sira, entaun, ida-ne'e mak ha'u halo iha sentru be aprendizajen ba kursu ba saúde nian iha fatin tolu iha Dili laran. Sira ne'ebé mak aban-bainrua bá fahe informasaun iha munisípiu. Para ha'u la to'o munisípiu, mas ha'u-nia lian to'o ona husi sira. Ida-ne'e mak, sira mós, ida-ne'e mak ita halo. Doutór mós bele halo ba grupu joven seluk, ya? Joven seluk. Ok. Entaun, grupu joven sira, movimentu oinsá sira ne'ebé hakarak atu hatene HIV liga ho informasaun sira, doutór Boni mak ne'e bele kontaktu nia, ou bele Universidade mós. Universidade mós. Importante loos. No mós Estrela Plus. Tanba sira barak halo atividades kona-ba prevensaun, no mós estigma, diskriminasaun liga ho HIV, tanba HIV ne'e la'ós ba sira ne'ebé hola feto, hola mane ka parseiru ona, feen la'en ona, mas mós ba joven sira, ne'e? Tanba ita-nia dadus hatudu. 500 ke Labarik mós iha. Labarik. Inan ida pozitivu, la tratamentu, partus mai, bebé, ikus mai bebé pozitivu, signifika bebé mós iha. Ha'u hakarak komenta tan de'it ligadu ba iha dadus ne'ebé mak rejista. Klaramente, ne'e iha, ita hanesan ohin informa ona iha inísiu. Ne'e hatudu mai husi ne'ebé, hanesan ohin doutór hatete. Barak ne'ebé ke rejista maioria ne'e, ne'e kuaze moras tiha mak foin mai deteta. Seidauk iha voluntariamente husi ita-nia ema sira. Tanba ne'e mak hanesan ohin doutór esklarese katak informasaun ita presiza. Ita mós tenke hatene katak ida dadus ne'ebé rejista ne'e hanesan ita istilah karik gunung es de'it, ita só hatene identifika de'it, oh, ita la hatene hira. Seidauk tan moras hada'et seluk-seluk, ne'e doutór hatene duni. Agora daudaun ne'e mós hepatitis B mós kuaze sa'e tutuir malu loos ho ida-ne'e. So, ita preokupa de'it tanba rejista, dadus ne'ebé rejista ne'e, ne'e la'ós de'it ema voluntariamente mai, maibé moras ona ho infesaun oportunidade, ke bainhira mai deskonfia ne'e, barak ema bolu dehan PITC, Provider Initiative Testing and Counseling, ba be husi médiku sira. Maibé voluntariamente ne'e sei problema. Tanba ne'e edukasaun ne'e presiza. I mós ita mós husu oinsá atu haree ba ita-nia edukasaun seksuál. Jadi ba governu, ita ko'alia kona-ba joven, ita ko'alia kona-ba ema hotu-hotu, kona-ba sira-nia isin-lolon ne'e, ema tenke komprende didi'ak. Ema tenke komprende wainhira mudansa sira iha ona, risku saida mak sira sei hetan. Komprende? Husi idade be adolesente to'o ba iha idade adultu. Sira tenke hatene ida-ne'e, tenke komprende kle'an kona-ba saúde reprodutiva, risku sira, wainhira sira iha mudansa. Ou karik sira afeta karik, saida mak sira tenke halo. Tanba ne'e mak edukasaun seksuál ne'e importante, maske ita haree katak ema boot sira, ema parlamentu sira halo aprovasaun iha 2017, mas implementasaun até agora ne'e la iha. Loos. Ha'u aumenta lalais buat ida kona-ba be infesaun oportunista ohin mana Inês mensiona para ita-nia rona-na'in haree-na'in sira bele komprende. Pasiente sira mai tarde ne'e, atu dehan ema ho HIV pozitivu se nia infetadu kotuk ne'e agora ohin, presiza tinan 10 nia isin-lolon ne'e bele fraku loos, nia sistema imunidade ka nia daya tahan tubuh ka nia sélula ida naran CD4 ne'e tun loos ona fraku, nia hetan ona infesaun oportunista hanesan ohin mana Inês dehan. Infesaun oportunista, nia naran oportunista tanba ema nia forsa isin fraku, nia aproveita atu estraga. Entaun, ema ne'e bá ona konsulta, bá ona ospitál, ho sintoma sira moras infesaun oportunista. Por ezemplu, ida, nia bá ona ho TBC. Me'ar, kalan kosar, isin-tuur, me'ar-an, iis-boot, iis-matan moras, buat sira-ne'e. Agora bá ne'e ho TBC, ikus mai ema sai ran, oh, nia mós iha HIV. Signifika katak nia hetan HIV kleur tiha ona. Kleur ona. Agora, husi kleur tiha ona nia hetan, mai to'o iha nia hetan infesaun oportunista, mais ou menos, aproximadamente tinan 10. Ne'e signifika katak sira molok nia to'o mai ida-ne'e, nia bele hada'et ba ema lubuk ida. Tanba ne'e mak ita preokupa agora ne'e. Oinsá informasaun ne'e tenke sai para ema hotu halo testu. Por ezemplu, se ita halo testu husi rai-ulun to'o rai-ikun, Timor laran tomak halo hotu testu. Ita hatama hotu ba tratamentu. Ema hotu hemu ai-moruk. Vírus ne'e isin tun la detekta hotu. Timor aban-bainrua bele deklara katak ami agora be kontrola ona HIV be ne'e. Ou ida-ne'e dala ruma boot, ki'ik liu mas ita deklara dehan ne'e. Oh, Timor agora transmisaun husi inan ba oan, ami deklara lae. Ida-ne'e mak ha'u-nia mehi, ha'u-nia mehi, ha'u hatene ema hotu nia mehi, ita-nia mehi, ita hotu nia mehi. Nusá doutór la bá be diretór ezekutivu HIV? Sei bá. Bele, sei ha'u bá tiha klíniku, ha'u bá tiha ne'ebá pasiente fali. Balu tenke klíniku, balu tenke mehi boot. Kria fali doutór foun, doutór foun. Lae, tanba ita mehi boot, vizaun boot, entaun di'ak halo ba buat boot, hanesan ambiente tenke boot liután. Entaun, hein, HIV, Komisaun HIV, hein ba doutór Boni nia tempu iha tinan balu mai. Ok, so mais ou menus, bele mós, ita bele mós diskute, fahe uitoan kona-ba dezafiu sira. Problema sira ne'ebé Stella Plus ho Maluk Timor hasoru wainhira ita halo tratamentu ka diagnoza no atividades prevensaun, tratamentu sira ba maluk sira ne'ebé afetadu HIV. Nia dezafiu sira, nia problema sira saida de'it? Mana bele. Ha'u? Ok, ligadu ba iha lakuna sira ne'ebé mak durante ne'e ami hasoru, liuliu oinsá atu halo intervensaun sira liga ba advokasia ba ami-nia vizaun sira, maka ami haree katak konsiénsia. Husi, tanba ami foka liu ba iha ema ne'ebé afetadu i ema sira ne'ebé risku, entaun ami haree katak konsiénsia husi kolega sira ne'e sei seidauk maduru, hodi bele halo kolabora, hodi bele halo tuir buat ne'ebé mak doutór sira rekomenda. Tanba ne'e maka ami haree katak iha rezultadu balu, liu ba iha testu ba viral load, ne'ebé hatudu katak barak ne'e sei iha problema. Entaun ne'e buat ida ne'ebé ami sente katak ne'e sai hanesan parte ida ne'ebé ami tenke seidauk susesu mai ami. Problema ne'ebé ami sei hasoru maka koñesimentu kolega sira-nian liga ba aderénsia sei problema, liga ba iha oinsá sira atu tuir dalan saida mak doutór sira fó ne'e seidauk kle'an, ou la hatene katak dala ruma sira mak la komprende ou karik tanba dala ruma iha situasaun seluk tan. Maibé realidade hatudu duni katak viral load, viral load ne'e katak, no, karik husi doutór bele esplika di'ak. Saida mak viral load? Ema sira ne'ebé mak tratamentu ona, depois de fulan 6, doutór, sira tenke bá hasai raan hodi haree katak durante tratamentu ne'e ai-moruk ne'e rezolve duni ka lae. Ne'e redús duni akumulasaun vírus ne'e ka lae. No buat ne'ebé ami haree wainhira halo tanba servisu ami-nian ida ami hakarak kontrolu mudansa sira. Wainhira halo intervensaun ami hakarak sukat mós koñesimentu sira-nian. Se kuandu sira envolve maka'as ne'e, oinsá sira-nia mudansa ba tratamentu ne'e, oinsá. Maibé wainhira ami haree katak, oi, ne'e sei problema hela tanba kuaze uitoan de'it mak komprende, no mós kuaze uitoan mak undetected. Se kuandu nia rezultadu mak hatudu be, viral load ne'e mak halo teste mak hatudu nia rezultadu maka la detekta, ne'e ami sente hanesan kmaan, no sente katak susesu ne'ebé ke intervensaun ne'ebé mak durante ami halo ne'e iha rezultadu. Mas se kuandu nia rezultadu hatudu problema, vírus ne'e kopi barak hela, oi, dala ruma fila, dala ruma ami mós toba la dukur. Ha'u la hatene, ami-nia peer sira mak la akompaña di'ak ka, esplika mak la kle'an ka. Treinamentu sira durante ne'e envolve ne'e mak sira la komprende ka, tanba ami envolve ema médiku sira. Oinsá atu ajuda sira para atu hatene, lala'ok sira. I mós ami haree katak husi parte esternál nian, liga ba iha estigma diskriminasaun, kuaze hanesan ohin doutór informa ona katak falta de informasaun. Ema wainhira hatene ema ne'ebé mak afetadu ne'e, ema sei anu hantu hatete katak ema ne'e ema la di'ak, ema envolve, ema ne'ebé hetan moras aat. Mas sira la hatene katak moras aat signifikante ne'e saida. Tanba ne'e mak ami haree katak husi sira-ne'e hotu mak sai hanesan problema ida alende ba individuál, i mós ba intervensaun sira ne'ebé ami halo katak, i mós liga mós ba iha prevensaun ne'e, tanba ita ko'alia kona-ba hanesan doutór ko'alia kona-ba iha prevensaun, ami tenke ko'alia kona. Alende ba ema ne'ebé afetadu, wainhira nia parseiru karik, nia tenke hatene se kuandu nia parseiru nia vírus la hanesan, ou karik ida mak pozitivu, ida la pozitivu, mós sira tenke hatene oinsá lala'ok atu halo prevensaun ba sira-nia be oan sira, se kuandu sira karik iha, maibé tanba ami haree katak kondom ida-ne'e mós sai hanesan problema hela, ami bele ko'alia, mas dala ruma kuandu atu halo intervensaun ba fahe, sempre iha xoke malu ho kultura, igreja, maibé nafatin katak alende iha lakunas, mas ami koko oinsá atu hasoru lakuna sira, bá hasoru sira igreja, hatete katak imi perspetiva ba ema sira afetadu ne'e oinsá. sira mós ema, sira mós sai hanesan bibi-atan ida, sira mós sai hanesan ne'e, saida mak imi halo se kuandu ema sira-ne'e mai, saida mak imi halo. Mai intervensaun ne'e durante ne'e ami halo ona iha munisípiu balu, aleinde iha Amu Bispu, Maliana, ba iha Baucau, iha Oekusi mós ami halo oinsá atu haree perspetiva igreja nian ko'alia kona-ba moras hada'et ho dadus ne'ebé mak aumenta ne'e, saida mak sira halo. Bele ka lae sira fahe informasaun uitoan. I mós redús estigma diskriminasaun. No buat ne'ebé maka ami enfrenta ne'e mak ne'e, aleinde koñesimentu ema nian, estigma diskriminasaun mós sei iha problema mós, i mós haree ba iha atendimentu sira. Lakuna sira be tanba saida mak hasoru estigma, tanba la iha konfidensialidade ne'ebé ke sai hanesan ema nia privasidade ne'e mantein husi ita-nia oknum pesoál saúde sira. Dadus husi ami-nia estigma uluk hatudu 40% husi pesoál saúde, oknum pesoál saúde fó sai ema-nia status ne'e violasaun ida no rezultadu husi fó sai ema-nia status halo ema hetan problema. Halo ema to'o hetan problema ne'ebé ke la'ós ki'ik. Problema to'o ema ne'e koko atu oho an. No mós iha balu hetan tentativa atu oho husi família ne'e, buat ida ne'ebé ke ami haree katak perigu la halimar sai mós hanesan tantangan ida ne'ebé ke ami hasoru durante. Di'ak, doutór Von. Ha'u-nia husi parte ha'u-nian ha'u atu fahe be obstákulu ne'ebé maka iha, primeiru, obstákulu ne'ebé maka iha pasiente sira rasik. Sira maioria ha'u-nia pasiente barak loos hela iha munisípiu. Asesu mai be tratamentu sai hanesan problema. Balu la mai tanba razaun barak-barak. Ya. Sira obstákulu seluk tan fali ne'ebé mak husi pasiente maka ita atu konvense pasiente sira-ne'e buat ida la'ós fasil. Ha'u atu dehan katak konsulta ne'e fasil. Konvense ne'e difisil. Konsulta fó ai-moruk doutór hotu-hotu bele halo. Maibé konvense ne'e presiza skill ida ne'ebé mak di'ak ita atu manán pasiente sira. Ora bem, pasiente sira mós sempre iha razaun barak-barak tanba ema ida-idak nia problema, ema ida-idak nia situasaun, atu lori sira mai tama tratamentu, atu sira bele kontinua, ne'e mós la fasil. Ne'e mós la fasil. Ne'e obstákulu ida ne'ebé mak ita tenke dehan. Pasiente sira-nia koñesimentu ida ne'ebé maka prefere liu ba kultura, tradisaun, ne'e mós obstákulu ida ne'ebé mak ita hasoru oinsá ita atu manán sira. Atu dehan katak ita atu manán pasiente sira-nia be kontribui hakarak ba tratamentu, ita mós tenke komprende sira-nia situasaun. Ita tenke tama iha sira-nia problema. Se sira ko'alia kona-ba ai-moruk tradisionál, minimal ita mós tenke koñese ai-moruk tradisionál. Sira ko'alia kona-ba kultura, ita mós lia-na'in de'it. Ne'e ita bele manán. Se lae difisil. Loos, loos. Se nia mai husi munisípiu ne'e, ita ko'alia tiha nia lian de'it. Ita, sira atu buka razaun barak, ita koko atu manán sira. Tanba ita-nia koñesimentu. Doutór Boni hatene lian be materna barak. Bele dehan hanesan ne'e, uitoan kona-ba be pasiente nian. Pasiente nian, oke. Dehan ema ai-moruk la di'ak mai fali. Ida-ne'e penting liu. Ida-ne'e importante liu. Buat ruma. Lancar liu loos palsu. Oke, kontinua. Lebe buat ruma. Agora, ida-ne'e ba pasiente nian, oke? Depois, se ita ko'alia kona-ba pasiente, ita deal ho obstákulus balu husi família. I pasiente balu sira rai de'it sira-nia be status ne'e ba sira de'it mak hatene. Ita mós garantia segredu konfidensiál. Iha balu nia hakarak atu fó-hatene ba nia família. Ou ninia parseiru rasik. Balu to'o agora parseiru lakohi, nia lakohi atu fó-hatete. Balu dehan agora ba oin ha'u hemu ai-moruk mós ha'u-nia família ruma hatene karik oinsá. Ita buka maneira barak-barak, solusaun barak para buat sira-ne'e la akontese. Maibé barak liu, ida-ne'e di'ak hela, la iha problema. So, ne'e obstákulus ne'ebé mak halo ita tenke hanoin ba oin oinsá. Ne'ebé atende la'ós fó de'it ai-moruk, atu hemu ka la hemu, ne'e la'ós, ita haree hotu ninia problema, nia hemu oinsá di'ak ka lae, nia rai ai-moruk oinsá di'ak ka lae. Ema ruma hatene ka, tanba nia ta'uk, se ema ruma hatene karik oinsá. Buat sira-ne'e hotu, entaun sai hanesan. Agora, fila fali mai, buat seluk ita-nia rekursu, ita-nia fasilidade, ita-nia ema sira atu atende pasiente sira, presiza hetan treinamentu ida ne'ebé maka di'ak, ema sira ne'ebé maka halo programa ne'e presiza ema permanente, ita hakarak sira hanesan ne'e para ba oin ne'e, tanba pasiente dehan hanesan ne'e, oin ha'u konsulta ne'e, aban mai fali doutór sira, ha'u lakohi mai ne'e. Tanba ha'u lakohi, sira-ne'e mós problema. Ida-ne'e la'ós ha'u mak ko'alia lae, ne'e pasiente. Direitu. Ema direitu. Entaun nia sira iha direitu atu hili ba doutór saida. Sira hakarak ema ida ne'ebé mak iha programa ne'e metin. Ema sira ne'ebé mak atende nia sira konfortavel. Ema ne'e muda, sira mós hakarak muda hotu. Buat ruma hanesan ne'e. Entaun, depois ita-nia fatin ne'ebé mak ambiente ne'ebé mak di'ak, pesoál saúde hotu-hotu komprende, la presiza dehan mai ita fihir tutuir sé-sé mak mai ne'e sira konsulta saida mak ne'e. Ita halo buat ne'e hanesan baibain de'it, hanesan konsulta tensaun, raan midar, ema hotu mai. Ita, ne'e para ita komprende, ita labele, ha'u ko'alia kasar, labele drama demais ho pasiente sira HIV ba. Tanba ne'e la'ós moras aat, ne'e? Ema tratamentu ema di'ak lae. Obstákulu sira-ne'e dala ruma halo ita ida atu lori pasiente mai ne'e mós ita hafur rai fali. So, ida-ne'e mós sai hanesan problema, oke? Ita hanoin hanesan ba oin. Entaun, saida mak ita atu halo para solusiona oinsá informasaun ba ema hotu bele komprende, ema hotu hatene. Agora, obstákulu seluk fali mak saida? Ami sira atende pasiente rasik. Ne'e mós dala ruma presaun barak loos. Tanba se pasiente ne'e, por ezemplu, nia tuku 10 kalan nia telefone mai doutora, ha'u la tahan ona, ha'u be, di'ak liu ha'u oho an de'it ona. Ita kalan ne'e kedas ita buka solusaun ba nia. Kalan ne'e kedas. Kalan ne'e kedas ita tenke buka. Ha'u iha pasiente ida hanesan ne'e. Nia hanoin dehan nia, nia dehan be doutór, se ó la mai hasoru ha'u, ó la ko'alia ha'u, ha'u hanoin karik dalan di'ak mak ha'u mate de'it. So, ne'e signifika katak la fasil, la fasil. Entaun, ita tenke soe ita-nia tempu, ita soe ita, ita entrega ita-nia an ne'e to'o programa ne'e, ita atu haree pasiente. So, ida-ne'e obstákulu, dala ruma ita-nia direitu de ita atu deskansa ne'e mós sei la akontese. Dala ruma, fim de semana balu, iha hela fatin seluk, iha hela fatin seluk ne'ebé maka sira presiza ita ajuda. Entaun, stress, presaun, buat sira-ne'e. Sá durante COVID tan, oi, ne'e problema boot. Sira labele mai, ita tenke fahe servisu oinsá, oinsá. So, ida-ne'e obstákulu ne'ebé ita hasoru maibé agora, graças a Deus, númeru pesoál saúde iha ha'u-nia fatin komesa aumenta, ami fahe servisu di'ak, ami halo servisu, ami fó treinamentu ba kolega sira seluk para oinsá atu minimiza be presaun servisu sira-ne'e, no ekipa sira oinsá halo atividade seluk ne'ebé mak bele refreshing fali ita, ita labele stress, ita tenke kalma, tanba se ita mak moras tiha, koitadu pasiente sira oinsá. Ne'ebé, buat sira-ne'e hotu ita tenke tenta oinsá para ita-nia obstákulu sira-ne'e labele sai fali hanesan problema ba ita-nia saúde. Tanba stress demais, saúde mentál, ita fala, koitadu pasiente, ikus mai prejudika fali ita-nia pasiente. Ita hakarak ita mós tenke di'ak, para pasiente di'ak. Di'ak loos, informasaun di'ak barak ita fahe ona iha ne'e. Mais ou menus iha mensajen forte ruma atu kontinua motiva maluk sira ne'ebé afetadu HIV, no mós komunidade sira, membru família, kolega, belun sira ne'ebé maka hale'u ka besik iha maluk sira ne'ebé afetadu HIV atu la akontese ka prevene estigma, diskriminasaun hasoru sira, no mós kontinua motiva sira ne'ebé mak karik tiha ona, drop out, eh? Drop out ka? Drop out. Drop in. Drop out. Ya, oke, drop sira ne'ebé drop out, bele mai fila fali bele hetan. Drop in. Bele drop in fali doutór. Back in. Oke. Entaun, mai fila fali hetan ida tratamentu. Mensajen ruma ba sira, atu motiva sira, enkoraja sira, katak ne'e la'ós moras aat, maibé ne'e vírus ne'ebé ita presiza atu halo tratamentu, no mós prevene ba sira ne'ebé mak karik seidauk diagnosa. Faz favor. Oke. Ha'u-nia be mensajen mak ne'e ba rona-na'in no haree-na'in sira hotu ne'ebé maka asiste hela programa ida-ne'e, atu dehan de'it katak sé de'it maka agora haree hela programa ida-ne'e, seidauk hasai raan ba HIV, hakbesik an ba sentru saúde, postu saúde, sentru ART, fatin ne'ebé de'it maka ita-boot besik ba bele hasai raan, bá hasai ita raan. Oke? Rezultadu rua, pozitivu, negativu. Se negativu di'ak hela, fulan 3 kontrola fali. Se fulan 3 hasai mai di'ak hela, halo planu ba tinan ida minimal hasai raan dala ida. Ba sira ne'ebé mak pozitivu ona, koopera ba tratamentu ba. Oke? Tanba se imi koopera, maka imi sei rekupera. Ne'ebé mai ba. Oke? Ha'u sempre dehan ba ha'u-nia pasiente sira, ami miss loos imi, fila fali mai tratamentu. Ami saudades loos imi atu mai fali tratamentu. Saudades. Oke? Ba maluk sira ne'ebé maka ninia família, ninia ser keridu ruma, ema ruma ne'ebé mak pozitivu iha ninia be sorin-sorin, motiva sira ba. Porque ema HIV presiza imi-nia anima, la'ós imi-nia diskrimina. Porque ema HIV ne'e presiza ita-nia apoiu. Presiza ita-nia suporta. Tanba se ema ida la tama ba tratamentu, risku ba nia an, no risku mós ba ema seluk. Entaun ita suporta para sira di'ak hela, sira bele kontribui ba ita-nia rain, kontribui ba família, sira estavel hela, la iha problema. Ba fali inan isin-rua sira no sira ne'ebé maka kandidata ba atu isin-rua, ou planu atu isin-rua. Ou sai aman, ou ne'e? Aman sira ne'ebé maka planu hela dehan katak sira-nia parseiru atu sai hanesan ema ida ba sira-nia moris tomak, informasaun mak ne'e, inan isin-rua hotu-hotu, koopera ba hasai raan. Se imi pozitivu HIV, hepatitis ka sífilis, koopera ba tratamentu. Para la hada'et mós ba nia oan sira. Kuandu tratamentu di'ak hela, sei la hada'et ba bebé, risku ne'e ki'ik, oke? Depois ita hatama tratamentu, ba oin ne'e imi di'ak hela, la iha problema, bele planu tan oan fali mai mós di'ak hela, la iha problema. Se negativu, oke, di'ak, nafatin mensajen hanesan, tinan ida, kontrola, hasai raan dala ida. Ha'u hanoin ida-ne'e mak mensajen ba maluk sira ne'ebé mak haree no rona hela programa ne'e. Doutór, Boni kuandu ko'alia ne'e sempre motivadu. Faz favor, diretora. Di'ak, mana. Husi ha'u, karik ha'u koko atu hakarak fó hanoin liuliu ba iha maluk sira ne'ebé maka afetadu ona ba HIV, ne'ebé ke deteta ona depois lakohi mai tratamentu, ida-ne'e risku ida ne'ebé ke imi tenke hatene katak wainhira imi la tama iha tratamentu, imi sei hetan problema ne'ebé ke ita rasik labele espekta. Di'ak liu, koko oinsá atu kolabora ho médiku sira, halo tratamentu, ou karik presiza akompañamentu, karik bele informa ami, ou bele informa parseiru sira ne'ebé mak ita-boot sira hatene, no hodi bele tulun ita ba iha tratamentu. Karik hasoru problema ruma labele para ba tratamentu, nafatin mantein katak tratamentu ne'e importante la halimar. Wainhira imi hemu ai-moruk, rutina tuir saida mak doutór hatete, imi sei di'ak, no imi sei bele halo saida mak imi hakarak. I mós ba iha família sira, komunidade sira, wainhira hatene ita-nia membru família ne'ebé ke afetadu, favór fó suporta, no labele halo estigma ho diskriminasaun, labele hakribi tanba wainhira sira tama ona tratamentu ne'e katak vírus ne'ebé mak sira-nia isin ne'e sei redús ona, no sira sei la fasil atu hada'et. No enkoraja sira nafatin hodi ba tratamentu. Dala ida tan, mós ba iha joven sira, ba iha komunidade sira, buka informasaun, no wainhira iha problema ruma ligadu ba iha problema iha isin-lolon, ou moras saida de'it, favór hakbesik an ba iha fasilidade saúde, tanba ita-nia fasilidade saúde ne'ebé mak agora ne'e eziste ne'e gratuita. Ita la uza osan ida. Labele fiar liu depois hili fali dalan ba iha mama malus, ou sunu lilin, ou ida-ne'e, di'ak liu hakbesik an ba fasilidade saúde, postu saúde, sentru saúde sira ne'ebé mak besik, hodi bele halo detesaun ita iha problema saida ba iha isin. Só mak ne'e de'it. Obrigada. Ya. So, kultura bele la'o nafatin, maibé saúde mós la'o nafatin. Klaru, maibé saúde importante. Saúde importante. Kultura ne'e kuaze ita bá para hasai osan tan, depois ema bele bosok ita, ita la hatene. Ok. Entaun, obrigada barak para Estrela Plus, no mós maluk Timor, doutór Boni, mana Inês, dala ida tan, ha'u fiar katak informasaun sira-ne'e relevante, no mós pozitivu, informativu, edukativu ba ita-nia foin-sa'e no komunidade em geral, ne'ebé sintoniza ita-nia kanál. Keta haluha mós, ita bele haree fila fali vídeo anteriór no kona-ba HIV no joven, ne'ebé ita ko'alia hamutuk ho LDP no Estrela Plus, ne'e mós iha informasaun ne'ebé di'ak tebetebes. Entaun, dala ida tan, ita hasoru malu fila fali iha vídeo tuirmai, iha momentu ne'ebé diferente, karik ho ema ne'ebé diferente, ou dala ruma bele hanesan, karik ita mós bele konvida doutór Boni ho ka maluk Timor bele mai fila fali, ko'alia asuntu barak kona-ba HIV no moras hada'et sira seluk. Obrigada i até